Arkadaşlar bugün sizlerle slime yapacağız. Un ve ayçiçek yağıyla. Şimdi arkadaşlar unumu birazcık düzleştireceğim. Öyle daha rahat koyabilmek için. Şimdi ayçiçek yağından azar ekleyeceğim. Evet, bak. Çok heyecanlı şeydir. Evet arkadaşlar, bir de şampuanım var. Birazdan şampuanı dökeceğim ayçiçek yağını ekledikten sonra. Azıcık daha. Şimdi şampuanımı dökeceğim birazdan. Şampuan. Evet, burada şampuanım var. Şöyle, gelmedi. Yeterlidir. Evet arkadaşlar, şimdi şampuanımla birlikte karıştırıyorum iyice. Hızlıca. Karıştırması zorlaşıyor zaten. Bir şeyden sonra. Ya anne. Evet arkadaşlar. Oluyor, bakın. Ben karıştırana kadar videoyu durdurayım isterseniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir karıştırdım. Evet. Bu da kardeşim benim. Göstersin isterseniz yüzünü. Benim adım Merve. Kerem'in kardeşiyim. Evet. Arkadaşlar, şimdi buradaki Ömer de var tabii ki. Topluyorum. Artıklar kaldı galiba, ununu birazcık fazla koymuşum. Daha çok un gibi değil de yağını fazla koydum. O yüzden böyle unun rengi değişti. Daha çok sarımsı bir rengi oldu. Bakın, bu slime ile oyun hamuru arasında bir şey oldu. Bakın. Ama oyun hamuru oldu daha çok ya sanki. Slime gibi değil çok. Yani bakın, açılmıyor yani. Oyun hamuru oldu. Bakın, oyun hamuru. Aslında. Direkt oyun hamuru. Durun bir kaşıkla ezeyim. Evet, oyun hamuru. Parçalanıyor. Ama geri de toplanıyor. Çok güzel bir şey oldu. Bu oyun hamuru değil de. Çok farklı bir şey oldu arkadaşlar bu. Bu da böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Aşağıdaki abone ol kısmında abone olmayı unutmayın. Ve like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Sen de bay bay. Bay bay, görüşmek üzere.